Tikaona ndithu kutsogoloko, mtsogoleri wa dziko lino yemwe sali mtsogoleri wa chipanichi, Lazarus Chakwera, ndi mayi akupereka moni kuzungulira bwalo lino, kupereka moni kwa anthu omwe asonkhana pa bwalo lino. Zimenezo momwe zikuchitikamo, anthu akuti kutsogolo ku stage kumeneko kukuimbidwa nyimbo ndithu zosiyanasiyana zotamanda Chakwera komanso chipani chimenechi cha Malawi Congress. Umenewu ukhale mwambo waukulu kwambiri chifukwa kwabwera anthu osiyanasiyana kuchoka madera osiyanasiyana, maboma osiyanasiyana, amene anayenda ndithu mamawa pa maparedi kuti mpaka adzafike pamalo ano. Ndiye tikaona ndithu kumastandi kumeneku kwadzaza. Kutsogolo kumeneku apa ndi pamene aChakwera akhazikitsire kampeni ya chipani chimenechi, komanso akhazikitsire manifesto yomwe akufuna wathandize kukopa anthu kuti awavoterenso pa chisankho cha pa 16 September. Tikayang'ana komwe kutsogolo uko, tikuona kuti mwatulutsidwa mfundo zisanu zikuluzikulu. Mu 2018 aChakwera anatulutsa mfundo zisanu zomwe amazitcha kuti Super High Five. Mfundo zimenezo ndi zomwe zimathandizira kuti ukamachita ngati zokopa anthu, uzikhala kuti uli ndi mfundo zomwe anthu asanawerenge buku fuka. Manifesto imakhala yayitali kwambiri. Sizoti wina aliyense angangodzuka lero kuti ndikufuna ndiwerenge manifesto, ndikuwerenga manifesto yonse kuyimaliza. Ndiye amatulutsamo mfundo ukamakopa anthu, kaya kuma marketing uko, amatulutsamo mfundo zikuluzikulu zochepa chabe ndikuziyika poyera, kuzichita highlight kuti ife tikupangirani izi. Ndiye tikayang'ana kutsogoloko, ayika ndithu mfundo zomwe azilemba kuti #Chakwera 2025. Ndiye mfundo zake ndi zimenezo: kuonetsetsa kuti dziko lili ndi chakudya chokwanira, ndiye mfundo yoyamba yomwe yayikidwa. Mfundo yachiwiri, kulemba anthu ntchito, kuonetsetsa kuti Amalawi onse apeza pogwira, ali ndi ntchito, ndiye mfundo yachiwiri yomwe yachitidwa highlight. Tikaona mfundo inapo, akuti wealth creation. Wealth creation pamenepo kutanthauza kuti akufuna kuti dziko la Malawi likhale lodzidalira lokha pachuma, likhale dziko ndithu lotukuka. Tikaona mfundo ina yachinayi, akunena kuti governance reforms. Mfundo imeneyo akutanthauza kuti akufuna asinthenso momwe ntchito zaboma zimayendera. Tikaona mfundo inanso apo yotsiriza, akutinso akufuna abweretse kusintha maka momwe nthambi zaboma zimagwirira ntchito potumikira Amalawi, public service delivery. Ndi mfundo zomwe zachitidwa highlight ngati mfundo zikuluzikulu zisanu zomwe zili mu Chakwera 2025. Ndi mfundo zomwe ayende nazo ndithu. Tikayaunikira, mwina mzanga Taonga utha kubwera ano, tikaunikira maka mfundo zomwe zinayikidwa pa manifesto yomwe anakhazikitsa chipanichi 2018, patayikidwanso mfundo zisanu, mfundo zisanu kwambiri zimene zinayikidwa kuti zichitidwe ngati kuti highlight, kuti aziyike poti Amalawi aziziona msanga. Panalinso mfundo imene ya kuonetsetsa kuti dziko la Malawi lili ndi chakudya chokwanira, inalipo kale. Panalinso mfundo yoonetsetsa kuti dziko la Malawi ndilotukuka pachuma, inaliponso, koma nthawi imene I think amayitcha kuti economic recovery chifukwa mwina dziko samayendetsa ndiwowo. Panali mfundonso ndithu ina pamenepo yokonzanso momwe ntchito zaboma zimayendera, kukonzanso momwe nthambi zaboma zimatumikirira Malawi, zinalipo kale mfundo zimenezi. Mfundo yomwe ndimafunsa Jesse Kabwira, yomwe sindinayionepo koma yomwe was highlighted mu 2019, ndi ending corruption. Ulendo uno apopo sanayike, koma akabwira kuti ili pa good governance. Nde sindikudziwa kuti pamene popo zayenda bwanji, koma akuti ili pa good governance, koma mwina anangoyiphonya mfundo imeneyi. Zimachitika, mwina anayiphonya ndi ngozi chabe, kaya mwina pa mfundo 5 po mwina malo anachepa kuti ka corruption kwakachitenso highlight. Tikatengera Chakwera amatchuka ndi high five, Super High Five. Ndi mfundo zili apo ndi zisanu, kuti ayike imeneyo ndoti zinakakhala Sizikanakwana. Ndekuti fake amafuna kuti adziyimika mkono, azipanga chonchi, ati high five, high five, high five. Nde mwina zinakakhalapo 6, nde mwina anaona kuti ayi, mwina sigwira. Ali imene ingokhala mu governance. Ongofotokozapo chabe kuti aChakwera akuoneka bwanji lero. Achakwera avala ndithu buluku la makaka akuda, avala malaya oyera, avalanso ka leather jacket ndithu kuoneka bwino kachinyamata, ikuonekanso Avala mwa Satane. Avalanso $2, nsapato ziyatimati $2 ya black ndithu, akuoneka bwino. Pambali pawopo pali mayi akunyumba kwawo, mayi Monica Chakwera. Pongokambapo za mfundo zimene zili apo, pali pa wealth creation po, kumusiko pali mawu ena amene sakuoneka. Mawu amene ali pasiwo, mawu amene ali pasiwo sakuoneka, koma ndimafotokoza nthawi yomwe ndimacheza ndakabwira kuti ngakhale mawu osakuoneka, koma munthu ukudziwabe kuti uthenga ukuthera mwachonchi. Akuti wealth creation multiplying zikwaya. Multiplying zikwaya. Chimene akufuna achipani cha Malawi Congress, akuti Zikwaya zambiri. wealth creation, kupanga chuma, komanso zikwaya zimene zilipozo Zichuluke. azipange multiply. Ndiye mfundo imene akubwera nayo lero achipani cha Malawi Congress, ikuona kuti ndi mfundo yokuti ingatheke makamaka ku Malawi kuno, popeza kuti ndi dziko la amphawi? Taonga, funso limenelo ndilovuta kwambiri, komabe ndiyesa kuti ndiliyankhe motere. Akati multiplying zikwaya, zikutanthauza kuti onjezera kuti zichuluke zikhwayazo. Titha kunena kuti mfundo imene mwana wadzipereka ulamuliro ofuna kuti atukule ngati dziko, chifukwa multiplying zikhwaya ndi ntchito yosavuta. Kungotukula dziko ndiotinso anthu achita bwino. Sizikufunika kuti uchite kumulemeretsa uyu, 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 koma ngati mdziko, ngati zinthu zikuyenda bwino, chuma chikuyenda bwino, ntchito, tiyelekeze kuti zamalonda zikuyenda bwino, ndi zophweka ndithu kuti anthu ena ambiri achite nawo bwino. Koma vuto lomwe limakhalapo nthawi zambiri, maulamuliro ambiri amapanga focus on akulemeretsa kagulu kochepa pomwe anthu ambiri akuvutika. Limeneyo ndi vuto osati lomwe limachitika ku Malawi kokha kuno, koma maikoso ambiri mu Africa. Uzapeza kuti nthawi zambiri ndimakonda kutsatira ma ripoti a Oxfam. Akatulutsa ripoti la inequality, kumapezeka zoti maboma ambiri akuchita focus on kutukula kagulu kochepa kanthu pomwe gulu lambiri likanali mu mphawi. Ndiye ntchito imeneyo yochita multiply zikhwaya ndiyotheka, koma ngati ulamuliro wa bomalo uli wabwino, kuonetsetsa kuti atukula chuma cha dzikolo, atukula ntchito za malonda, chifukwa ngati zinthu zikuyenda bwino, ndalama imayenda, itha kufikira wina aliyense, anthu ochuluka athadi kukhala zikhwaya. Ndiye tione akuti kodi mfundo imeneyi momwe yabwerera mwachoncho lendo uno, iwo akopadi Amalawi kapena ayi? Zikhwaya, chimene akutanthauza Chakwera ndi boma lawo la Malawi Congress komanso chipani chawo pamene akupita ku September 16, yokuti ngati inu mulibe ndalama, mukhala nazo, mukhala nawo gulu la zikhwaya, chifukwa iwowo ndi chipani chawo lero akukhazikitsa mfundo imodzi mwa yayikulu mwa mfundo zimenezo, multiplying zikhwaya. Tonse timvetsere pano kuti kodi ayitambasule bwanji nkhani imeneyo, chifukwa chokuti kuti kungoyankhula chabe nkophweka, koma the how. Kwambiri, kulankhula chabe ndikophweka. Ulendo uno tiona zipani zosiyanasiyana zibweretsa ma manifesto, komanso chinthu china chophweka chomwe Amalawi angapange ndi kukangoona manifesto ya chipanichi yomwe anayikhazikitsa 2018, ndikuwunikira kodi manifesto imenemo zomwe analonjeza zakwaniritsidwa kapena ayi, chifukwa kulonjezatu, ndimacheza ndene ake panjapo, nafunsa kuti kodi momwe mukuonera mwachakwera akwaniritsa malonjezo amene anapereka 2018, mukuona kuti pano Amalawi akusangana? Nankha kunena zoti azili ngati kholo limatha kumulonjeza mwana kuti ndikugulira mapeya awiri a nsapato, kenako osamugulira. Mwana kumangoti, "Adadi, munandilonjeza nsapato," osamugulira. Ndi amanena kuti komabe ifeyo achakwera ndi kholo lathu, ndiye tikutenga kuti anatilonjeza, ngati zina zinavuta, ndoti pali chovuta chimodzimodzi zomwe zimapangitsa kholo kuti asakwaniritse zinthu zina zake. Ati nkuona kwawo akuona kuti mwina patha kukhala zina zake zinavuta, ndiye iwo atenga Chakwera ngati kholo lawo, apitirira choncho, ndiye apitirirabe kukavotera pa 16 September pano. Ndiye malonjezo, taonga, abwera ambiri, anthu amalonjeza, koma kodi akwaniritsa? Komanso monga momwe ndanenera, anthu akungofunika apite akaone manifesto ya 2018 komanso ya 2020 yomwe anachita consolidate, aone kuti kodi zomwe zinakambidwa mmenemo ndi zomwe zikukambidwa pano zikugwirizana. Zimenezo za 2018 akwaniritsa? Nanga pano zomwe akulonjezazo azikwaniritsa? Ndi chisankho cha Malawi. Zangatu ameneyo Kathe Maulidi kutifotokozera bwino lomwe za zinazina zokhudzana ndi mfundo zisanu zimene chipani cha Malawi Congress chabweretsa. Pakadali pano, nyimbo ya fuko lathu. Amene akuyendetsa mwambo umenewu ndi Achimwemwe Kujaliwa. Malawi, dziko lokongola, lachonde ndi ufulu, nyanja ndi mphepo ya mapiri ndi Chikondi pamakumvera timutumikire pankondokana pamtendere cholinga chimodzi maimapoti zipereke kukweza Malawi. Zikomo kwambiri. Tiye tonse tikhale pansi. Olemekezeka President komanso amayi, takulandirani kumwambo umene waukulu kwambiri lero, kukhazikitsa kwa manifesto komanso campaign ya chipani cha Malawi Congress. Koma tisanayambe programuyi kumasana kuno, olemekezeka President, ndikufuna ndipemphe amene atiyambire ndi pemphero. Iwowa ndi Reverend Masona Kalulu Matembo ndipo ndi moderator wa CCAP Nkhoma Synod. Atiyambire ndi pemphero. Zikomo.